That your page wey dey fear you so, wey you dey cry put so, e must go down. You dey hear, you go see the cry, cry. Dem never draw you enter house, make dem go give you medicine now. Dem never carry your mad medicine give you now. Because you no be human being wey me wan mention your name o. Because dead people, I no dey mention their name o. You know say you don die. You know say your mouth dey do ta ta ta. You dey find Monica now. You dey find her. You dey use your hand and leg dey find all the days. You dey curse your head now. Dey curse your children head now o. Dem never see you now. Dem never see you now. That your page wey you dey cry put, e go go down. And by the time I give Dimo boy Vaju Waone, you know say una sabi cry now. Social media tafia people, no, una never call that mad idiot enter house now. Make una chain am. Make una chain am now. No, make una give am mad people medicine now. Why my vyo gyojo we? Una never chain am now. Why my chain eh? Una never fit chain am now. Una open eye now. Una open eye like bua. Una don bua oyoto. Una never call am enter house now. Monica never do anything. E no near am now. She dey use hand and leg dey curse her head, dey curse her children, dey curse Mrs. Ajala now. Una never see am now for social media now. Una never see am now. No go kill all of una. Wa me tell her why, eh? Why be wa gwale gbe Monica? And you see that your page, eh? I swear, not till tomorrow. If that your page no die, mark am, make we bet. Make we bet. That your power, once I reach for social media. Because una never see am, all of una don blind now. Una never see that idiot. Now, una call her enter and say, "Leave Ajala family alone. Leave her alone." Una never, wa ma edege now. Una never see am now. Na Monica lover, mo here deal with wa ma agbugwa, ma mwe we da de bu ede. Since wa we wa ene, that your page now, you dey curse your children, curse your own head, curse your generation show. All the curse wey you dey curse your Mrs. Ajala, back to sender to your head, to your children, including your car egbe for your village wey for come. Ogun ogbua, wo ma na gbon, eh? You no be human being wey me go write my, I go come write your name for my page o. Umaye se, ugbinwegbe, because you no get husband, you no get any reasonable thing for your life. I no see man for your life. Who do, you know the who guy who dey by, you no be any human being. When Monica here talk, boy here talk be well. They never call you enter house now. They never call you enter house now. Yeah, me tell you one now. When Monica lovers now, at is zenya wene. You know say una sabi cry well well, but that your page better. Not 24 hours a page where any man go da dan dan. You, that your page wey dey fear you. Ima here gbeju obo. Ebo ede. Go cry me too, you go cry me. Ima here gbeju obo. You never see anything. I think you say you now you be the deaf ear. The cow ogun wey go kill you. You tell me whether na Monica, whether na she cause your frustration, wey be say your husband as e no contain you. Whether na Monica snatch your husband. Who here ta obo arere when they go chook can for your eye now. Una wey be winner carry on social media. Una know so una sabi do hypocrite. No matter what, oh, never not just for the pension. Oh, why now? Na since 2020, na this goat, this idiot, dey use her body, dey find Ajala family by fire, by thunder. By fire, by thunder. Dey use her head, dey find her till today. She said she no go rest. Even Monica here gbon. Una wey dey do tafia on social media. Now say my let una know now. Una never go carry chain put for her hand and leg. Now una draw her enter as well awa. Una drag her enter and say, "Leave that woman alone." Una never, una dey look her now o. Una dey look her nyanya. Una never go warn that fool o. Now that one I say, ma, I can't talk. Because tomorrow now, we go come and dey cry, kpe, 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 like goats wey dey chook needle for her eye. That time I would say, "Why una dey do like this now? Why una dey do like this now?" Eno ka mu ezo ka mu gbina. Eno ka mu ezo ka mu gbina. Gweno kwoni yo boy egbe Monica re. When no see I, you no like person, no be by force. I no be that kind dirty pig like you. Even want make you like herself. You no like her, leave her alone. Agbi wewe nuje. Single mother by stupidity. No be somebody like you even want me like her. You no leave her, you no comot her mess, her mouth, her name for your mouth. You go see wetin you dey find. All this una, all this low life wey be say single mother by stupidity, frustration don hook una. Una go dey find Mrs. Ajala family, eh? We go dey, we ready for una. Una see this 2022. We no dey smile. Matobi mama, even joy. Who do any I go collect? Ebo Eze. Who do any he go collect? Na that one I say, Mona go tell that, Mona go tell that albino, Mona go tell that woman down. Mona go tell her. Wetin the rain wey she dey draw so, Mona tell am say make she wait o. Una see the rain wey that fool, that idiot dey draw so, wey no mwegbe, wey no mwegbe he man, yes o. We the Monica lovers, wey no jowa he madia. Make she make sure say she buy enough wine. Tell her make she buy enough tissue paper when she want to dey cry. Make she take dey dry her tears. Make she wait for us so that her page must go down. No be threatening, it's a promise. We don big pass that level wey go dey do things dey hide. As you say, you come this social media, your business no let you mind. You say when Monica Omuwore down, who hear you inside that your page, that your page, you ben abaleta. Ele do, ele ogo ruo do se. Gatile. Gatile. Ena bata. Because ukere gbe, you too small. Utu egbe. When I be went down, you ain't dirty. Idiot. English not complete for your mouth. Even the native language, or you not complete for your, I don't even know where you for come. Your frustration na Mrs. Ajala family. Now you want put her. When you dey curse your head, dey curse your generation. You dey craze. You dey mad. Abi prostitution wey you do, the medicine wey they give you for your prostitution, e never finish for your head. Abi you dey mad. Now that useless bastard, that animal, she no reach when me go even mention her name for my page. Wetin dey worry you? Without your stroke marks wey e bend. Ogomegoha, I pass one. You dey mad? Ogo gbera gbijua. Wetin dey worry you? Abi na Monica na him say make dem pursue human trafficking? Prostitution wey you do, money wey you no make for inside, na now you wan make the money. Ni ya bo fie kule lo a, u me ni ire po gbera gbijua. Wo worry we. Very low life human being. E be like all those ikwo tutu na ya, ikwo tutu na rokwa le bisi. No, ma je, all those ikwo tutu. Look in front, look in back, you no go even see any human being. E be like all those ikwo tutu na rokwa le bisi. I pass one. Incomplete human being. No go gbera gbijue. Ni bu salo jua o. O we ni nia. Iri pa gbua. That your page, eh? We go kill am. We wan see your power reach my, my beg you, but if you open page 100 times, if we the Monica's lovers, we go for that page. If you like, pull that page 100 times. If I hear beg you, but ya sierra visuere, no go gbera gbijue yegbo. O we ni nia. Iri pa gbua. You know say that fans when you dey, who be ever na avio shuwa o? You dey mad. What worry we? Who be this idiot, this animal? Iri pa gbera gbijua, who me nia? Abi dia bo mugwa o? Wetin dey worry that idiot? Na one useless, frustrated, I pass one ogomegoa. We no make am for prostitution. Every day and night, you no dey hear word. Ajala, Ajala, Monica, Monica. Wetin dey worry you now? If depression dey worry you, no go drink your depression medicine. Because everybody just dey keep you quiet, you dey craze. Who were the nia? Abi ri pon gbu e? Ebo nu tie, uhun iwu e hiarie. Ebo ni hia gbu e sale moju wa o. No gu gbu e jada. Ogomegoa, incomplete human being. Is that how human beings they look the way you are? Don't you see you are so different? You are so disfigured. A cripple is better than you. Imbecile, they are better than you. Useless, frustrated single mother by stupidity. Miss Blood. Idiot. Who do you think you are? What the hell are you? Are you mad? If you go fiakulela era visual, if you go boa, who were there? I who are? Ogun gbu egbeli wo eju wa o. Who were there? Who you be? Who you be? I want know. They cannot put a ero wa visual. They cannot put you. They cannot gbu e. Ajala family, ọsẹ nu wẹ je ju wẹ gbe. Nu get no work of agbon. Very useless human being. Who were there? Since 2020, now you dey use body dey find money up and down. Everybody just ignore you. Who you think say you be? You be Osa Obanu Kumanya no Yedadi Papa. Who were there? You dey craze? You no dey hear now, oh, dem dey warn you now, you no go hear. And that your page go go down. Na me dey tell you so. 24 hours, say page wey na agbe you wobo. Who you wan go call come wey ya tear? Uwa zelele ovie Monica. Uwa zelele ovie re, eke ovie re egwe. What your way? Na human being like you, now we even want me like her. Everybody must not like person. You don't like her, let her be. You don't like her, let her be. You don't like her, let her be. Woman like her, we are see. We don't force you say you must like her, let her be. Every day and night you dey swear for your head. I just tire. Every minute, na so go to enter live video. Every time, Monica, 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 Monica. Wetin she do you? Since 2020, now you dey rub your, oh, a boy dey come, na your head you dey curse your generation. No, my people, I hate injustice. What is bad is bad. Too much of everything is bad. Now, what is it? You don't like person, stay away from her. Since yesterday, na so you dey talk different, different lie. Na so this one happen, na so that one happen. If you play people music, Facebook give her copyright. Monica, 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 working now. Why you won't tell them, Monica, eh? No, my people, this is too much, eh? This is not funny. I don't like it. I don't like it. My people, I no dey quick vex. I don't like this. If people dey fear to talk, as you see me so, I don't like it. And that your page, in my hand, le mwegbo talk. Even where, where, where. Because I don't want to agbe, or bugbegi tia una. It's too much. It's too much, eh? This money again, it's too much, my people. It's too much now. No be Monica say me you get this figure. No be Monica say me you be incomplete human being. I pass one. I go ha. You go hold God. Just have a normal you say who dies you. 'Cause people, una know say this Facebook injustice dey dey well well, so una know. Now, this is a calling out to upon all those Facebook in winner career. Una understand so? Because by the time Monica lovers now go dey deal with her, by the time Monica lovers now, all of us go enter her, dey deal with her. People go say, "Oh, she no go let person talk again for Facebook, oh." If you cough, if you drink water, they go just come for you because say na dem get plenty fans pass. Because na dem get all the lovers pass on social media, oh. Because say na dem get better, better people pass, oh. She no dey like talk again, oh. But una dey see, since 2020, the nonsense wey that fool dey do continuously, she go dey shit, na Monica. E dey piss, na Monica. Nobody don ever call her to order, say, "Wait, this mad woman, wetin be your problem? Wetin be your problem?" She go dey lie upon lies upon lie. Yesterday, na so e do am. Therefore, yesterday, the same thing. This afternoon again, wetin na? What's doing? Monica mama, e go take medicine for your mama hand. Wetin you dey beat her put? Because say Ambrose no marry Esan woman. Now you hate Monica put. Because say Mister Ambrose, he no marry Esan woman. Na by force. Wetin be your problem? Wetin be your problem? We no even want make you like her. People wey even too like Monica, they don too much. People They don too much. After all, Ajala is from Ekpoma stroke Uromi. Omo kekpe were, we no want make you like her. Why gbori rejiba? Wetin you dey beat her put down? Omo gbomo juwa. 2020 matter come, you carry am for head. My people, dem dey ring my doorbell. I dey come out check whether na post dem bring. Because what is bad is bad. Enokamu, ezokamu, igbina, eh? Enokamu, igbina, we nokamu, ezo. Because she dey do the nonsense since 2020 now. Is that spaghetti? Für mich? Alles gut, alles klar. Because we enokamu, eh. Igbina okamu, ezo. Since 2020. No be only you. Because my people, why the thing dey provoke me be say, eh? No be only she carry the matter 2020. A lot of them carry the matter 2020. Today, majority of them, they rest. Me no know why she come say she wan use her head. I no know why she wan come use her head take pay put me ma, eh? Wetin be her problem? Na say go come, e go forge different story, e go forge different lie. She go dey forge different lies. Wetin be her problem? It's too much, eh? I hear mommy Lulu, please. Thank you for the star, mommy. I just dey vex. It dey vex me, mommy. Thank you, mommy. It's too much now. Too much of everything is bad. You must not like her. Okay, wetin you come say she do you now when you come be say you no go let her drink water keep cup? Since 2020 come reach today. Since 2020 come reach today. Eh? Why the too much hatred? Why? Why the too much hatred? Na so she fell down on Precious Meng. She go just come and go just put lie for person head. E go just lie. Since yesterday, na so she dey lie, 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 just dey lie. E go dey lie, e go dey lie. Wetin happen now? Must you like someone? Live your life. If you get husband, enjoy your own family. You, when your family no even arrange well, you no go fit dey tell another full grown up woman how she want to live with her family. Na everybody go get bad mother-in-law. If e be say where you go, the marriage where you go, e no favor you. Your husband house, they no like you, or you go there, e no work out for you. People wey dey live happy family, let them be. Leave them alone. If your marriage fail you, if e be say your father-in-law, your mother-in-law, your husband family, they no like you, you no get happiness till you comot for the marriage or the baby papa wey you born for. And so what? Monica own no go fit be like that. Na so you go swear for Monica enemy mother-in-law. You go swear for their family. You go, wetin happen? Wetin dem do you? What is it now? My people, too much of everything is bad. What is bad is bad. You carry person matter since 2020 come. You get where you go talk and reach, you go rest. Anyhow wey she take dey live her life for, e no concern you. No let her be your problem. No let her be your headache. Tomorrow now, when Monica lovers go come dey deal with you now, you go dey, you know say for this Facebook, una no dey talk truth. How una take dey look for that woman trouble? Why tell her? By the time her lovers, her sisters, her brothers, one of us go come dey deal with una now. They come still carry you go court tomorrow now for lie wey you don dey lie since yesterday, day before yesterday, they come now. If they bring a juju paper for you now, you go say, "Whoa, they don go swear for you, oh, they don go swear for you for back, oh, na they get lawyer, oh, because they know they get influence, oh, they get police commissioner, oh, fear no dey let person talk again for Facebook, oh." But you will never come out to say how you go dey look for person trouble since 2020. Mr. Ambrose Ajala no be your brother, no be your village person, no be your uncle. Una no dey related. Why sure you wan come die put for inside? Don't hate Bushina. What is your problem? Na better Esan woman. E no go allow. Which one be your problem? If your children grow, they wan go marry wife. When their wife go turn, when they go turn the woman to slave, una go dey carry needle take dey chook una daughter-in-law. Let that one be your personal family rules and regulation. You no get right to come go dey give another. Abi na Ajala you see the answer? Ajala webe kwenia. Hiyo salo bwamena. Bena kwe rubbish. Madam, abeg, go face the one wey dey do you. Your tafia don too much o. Your tafia don too much, eh? They no go see you now o. They no go see you now. Make they carry you enter house. The time when they go chook hand for your eye now, that time they go dey say, "Oh, they for no don do that woman like that now." But your mouth dey run tap up and down now since 2020. Since 2020, now everybody eye dey look you now. You never wan receive sense. You never wan receive sense o. You dey do now, tomorrow now, when Mrs. Ajala go carry paper come give you for court now, they go say, "Hey, because na dem come get money pass o, fear no dey let person talk again o. If you talk na court, they go carry you go o. Na ojuju they go carry you go now o." You no go hear now o. You no go comot hand for person waist. Bohi! Abeg, Infinity Saga, Mama Costa Costa, all the bloggers, Spicy Pepper G Spice, Spicy Pepper G, please, Mama. All her nonsense video wey she don do concern Mrs. Ajala, I want you to cut all of them. Cut it and let's pile it up. Enough is enough. I don't like this. What is it? What is it now? This is too much. Since 2020. Since 2020, I just tire, Mommy Dominion. Since 2020, she just dey worry Ajala family. She no gree drop. She no gree drop. Nothing wey she never use her mouth, rubbish thing wey she never use her mouth take talk. Which one be your problem? No be your brother marry am? And every day she go come out dey say, "Na her own she dey do on social media o, na her own she dey do on social media o." How you take dey do your own? Be say na you go tafia go here, na you go tafia go here. Na so so lie you dey lie dey go. I just tire. Na she go carry Mr. Ambrose enemy come out. She go dey insult that man for nothing. He go insult the mother-in-law to Monica for nothing. He go insult her enemy children. What is it now? Na that I pass one o. Look me, look bush. I pass one. Look me, look bush. That incomplete human being. That equal to na rokwa we busy. We be like wetin God take put jara for human being body. That single mother by stupidity. I just tire. You know who like allow Monica to rest. We no tell you make you love her. No love her. Nobody beg you say make you love her. No. But do your thing. Let her be. 2020, now you always zenyo here. 2020 till today. Okay, you dey do am since 2020. People think say, okay, very soon. Why, where, uma, where? If you be say the part of Esan land wey you for come, woman wey una marry, they no dey baff. They dey pour sansan for head before una go know say na so una take dey marry for una family where you for come. Na your business be that. That one na your family rules. You hear? You see, we Esan people, we near Benin. We wey be the Esan, we near Benin. We no dey turn our daughter-in-law to slave. Don't, madam. Say wait, make your children grow if you get boys. You do well, Mommy Lulu, please. Thank you, Mommy. You say wait, make your own children grow first. Ogo go, ah. Look me, look bush. I pass one. Incomplete human being, disabled human being. Without your body wey be like wetin they take fry, without your body wey be like wetin they take fry akara for seven junction. Wait, make your children first grow first. If you get boys, make them grow first. So that if you marry, go dey chook needle for your daughter-in-law head. Na your business. You see we, especially we wey be Ekpoma. Ajala is from Ekpoma. We Ekpoma no dey maltreat our wife. Any woman wey we marry, we dey carry them like queen. You hear? Let your problem hold you. Do. Giwine gwewa mwe madan do. As you good reach, as you get better character reach, husband house, e no contain you. You still later become a stupid single mother. Man wey you born for, e still leave you. Man wey you born for, e still dump you. You, Monica, wey no get good character, e still dey with us. She still dey count years for her marriage, though. Ajala is from Ekpoma. It's not from your village. I use God beg you. Egbewe. You see, we Ekpoma, I represent Ekpoma people. Ma, we the good Ekpoma people. Our wife dey shine because we dey close to Benin. You hear? I don't know the part of Esan wey you for come. Don't, madam. Let your business hook you. Let your business, let am hold you. You get good character, na husband house no contain you. Now you become single mother by stupidity. Why you no dey your husband house as your character better reach? Ọ̀nà nínú èmi, èmi no ma sọ̀rọ̀ kan bọ́ wí mi àti yahoo. Wetin no reach your hand? You wey get good character, you no dey husband house. Woman wey you say no get good character, she dey with her man. No be juju be that? Abeg go find solution. Wey be say the mad medicine wey doctor carry give you, make you take dey baff while you dey drink am. You dey mad? You think say na only you get wako for head? Wey man. You see this thing wey you dey call so, eh? Madam, I pass one. I pass one. Look me, look river. Look me, look bushy. Wait for us o. Wait for us. You know say we Monica lovers, eh? We no dey talk wetin we no fit do o. You wait for us. You see that your page wey you dey cry put. We go really ima agbeju wobo. So that make you go do ya fiosi CV so. Go shoot gun for heaven. Ima amwe gboto. Because you get page wey you take dey run your mouth ta, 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 and everybody dey catch you. We go first put you for work wey be say 93 months time, na so so page you go dey open. Na the official job wey we wan give you be that. Akabari win and inwe. 93 months time. Every day na so so new page you go dey open. And as you dey open, na so we go dey follow. Akawazi ya be page you were born. At least to create a page is more than 10 minutes. We fit make sure say for good 3 months, na employment na we give you. You go dey create so so new page. You go dey create so so new page. You go dey create, you go dey create, you go tire. Imagine every 10 10 minutes you use am dey create one one page, eh? And you create am today, tomorrow we take am. You create am tomorrow, next tomorrow we take am. And na that one be the injection wey we wan really give you, and you go run mad. The time you go enter the streets, throw away wrapper, when? As e be say, you say you no wan get sense. Person wey you dey talk to since 2020, she no answer you. You no go use sense. If they put Monica matter for your hand, well, well, well. Aga gyo nwo, nwo vien. Ayo ho mo ya je. If they send you message of a slave, you no go use common sense take do am. All your mates wey dey gather carry Ajala family matter since 2020, all of them don drop am. All of them don drop their own. Na only you, you say you no go drop your own until you follow am go grave. I just tell my people. My people, una tell me who I wan block. Who you say ma block for here? My people, una say me I block for here now. My people, una say ma block. Mona just dey tell me who to block. Because I just dey talk, my people, I no dey read comments. Una say ma block, my people. Mona let me dey know. Una say ma block. Anybody wey comment anything, my people, mona put angry face. I go just block the person. Una hear? Anything wey person just comment wey no good, mona put angry face. Write the name. I go block the person. Because as una dey reply the person, I come dey see, man, I no go do mistake. Block who I not supposed to block. Okay, block. Iyeki reload there. Who you say ma block? Mama Iyeki God said. Who you say ma block? Put angry face for the comments, Iyeki. But I know when he block he. Ah, I no come see, and the thing don go up. Amen. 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 Mama Pat. Thank you, mommy. Mama Bella, don't know when he block. Ma, see who you dey reply. You dey try reply person. Ooh, wait. I'll take do this. Man, no go block better people. Ma, see Bella, who you reply? Who you not dey? Ah, I don see Amode Williams. Okay, I don see am. Where, where, where? Okay. My people, I don block her. I don fit find her. Yes, I don find her. Yeah. I don block her, my people. Thank you. I don find her. Yes. Mode Williams blocked. Yeah. I don block her, mama. Thank you. Una do well, eh? Mama, I hope say I no go block Mama Costa Costa, oh. Wait, oh. Mama Costa Costa, beg comment. Ewe. Mama Costa Costa, na beg comment, oh. Man no go use mistake, go block her. You see all these bad head people, you see, huh? Ooh. I beg, mona, let me tell Mama Costa Costa, make she comment, oh. Shit. Thank God. I be think say na you I block, oh, with mistake. I'm here. So, madam, I use God beg you. Because he don say since 2020, now you dey find my wife since 2020. I no say make my wife be your wife. We no even need you. After all, my wife na Ekpoma. Me, I be Ekpoma woman. If you no know me, you know. I be Ekpoma, I be Opoji, I be Benin. You hear me? My mommy wey born me na Benin woman from Uhuode. I am from Uhuode. I am na Uhuode na dey born me. We were born and brought up in Uhuode. You dey hear me? Ni dey born me o. I be Ekpoma, Opoji and Uhuode pikin. You hear me, madam? I no say make my wife be your wife, though. Do your own. Leave her alone, though. Is enough. Enough is enough now. Only you go lie for this one head. Only you go lie for this one head. Thank you, Mommy Costa Costa. Thank you, ma. Nana, we want chook am for your eye. We the Monica lovers, we go chook am for your eye because we don too bear your nonsense. Since 2020 dey come, we no say make you be my beautiful sister. Thank you, Esther, my love.